Twĩ maũvoonĩ makonetye kĩsomo, kavindanĩ kaa asyai maendee na kwĩkumbĩlwa nĩ wia wa kana kĩsomo kĩte ndĩvi nĩkĩtonya kũthela kumanwa na ũneeni wa minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ John Mbadi. Atongoi ala makwete mbau kyama kya DCP nĩmaumya ũkany'o kwĩ Mũsumbĩ William Ruto ndakatate kũvetanga kĩsomo kĩĩ vala matĩsya kũtongoesya amanyĩw'a kũtwaĩĩsya maandamano Kenya yonthe. O na ũu wĩ o vo, mũnini wa Mũsumbĩ Kithure Kindiki nĩwaĩkĩĩthisye ene nthĩ kana silikalĩ ndĩtĩkĩla matambya ala mavikĩĩtwe nthĩnĩ wa kĩsomo kĩte ndĩvi kya sukulu sya mũsingi na sekondalĩ masyoke na ĩtina, na nĩmekwĩka kĩla kĩtonyekana nĩ kana kĩsomo kĩĩ kĩendeeye. Dan Mũthoka nũkũelesya. Maineena ndambũkanĩ ya ũteti kĩlio mbungenĩ kya Manyata na Runyenjes kũya kaũntinĩ ya Embu, atongoi aa ma DCP matongoiwe nĩ seneta wa Nyandarua John Methu na Cleophas Malala nĩmatĩsya kũtongoesya amanyĩw'a kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo kethĩwa Mũsumbĩ Ruto nũkwosa ĩtambya ya kũvetanga kĩsomo kĩĩ kĩte na ndĩvi na kĩla kyambĩĩiwe nĩ mũsumbĩ wa katatũ wa nthĩ ĩĩ ya Kenya, mũtũtia Mwai Kibaki. Kama wewe ni mwanaume William Ruto, ukijaribu kugusa pesa ya free primary na free secondary education, sisi tumesema tutaweka watoto wa shule wafanye maandamano, wakuwe mbele, twende State House, tutoe yeye katika State House. Jameni, muko tayari? Tumempatia wiki moja William Ruto, tarehe 8 mwezi wa 8, kama utakuwa umetuma pesa kwa mashule, tunafanya maandamano, tunakuja kule State House. Siku ile ulichaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, ulipata Kibaki amefanya masomo ya bure. Uhuru Kenyatta akatusaidia, ya secondary imekuwa ya bure. Wewe William Ruto, inawezekana watu wanakuadvise ni watu kama Oscar Sudi, mtu ya class 3. Mtu anaitwa Farouk Kibet, mtu ya class 4. So wewe hauoni hata ile mtu yenu ya hapa anaitwa Mundeke sijui class ngapi. Mũyumbe wa Kathiani Robert Mbũĩ, ũla ĩatĩanĩte na atongoi aa ma DCP, nake nĩwamũkany'a Mũsumbĩ Ruto aiweta kana kũvĩngĩĩsa kĩsomo nĩ ũndũ ũmwe na kwananga nthĩ na ta atongoi mayĩtĩkĩla. William Ruto, tunasema wewe ni nini? Sasa unajua, wakati unataka kumaliza dunia, unaingia kwa masomo. William Ruto, hii mambo ya masomo imetengenezwa na viongozi mbele yako. Kwa nini sasa unakuja kuhangaisha Wakenya? O na ũu wĩ o vo, mũnini wa Mũsumbĩ Kithure Kindiki nake aineena ĩsesonĩ ya kũkwata mbau ikundi sya aamwaitũ kũya Kandui, kaũntinĩ ya Bungoma, nĩwaĩkĩĩthisye Akenya kana silikalĩ nĩkwĩka kyonthe kĩla ĩtonya kũĩkĩĩthya kana kĩsomo kĩte ndĩvi nĩkyaendeea kwa sukulu sya mũsingi na sya sekondalĩ. Hakikishia wananchi wa Kenya, najua kumekuwa na tashwishi kidogo mambo ya elimu. And I want to state here that the Kenya Kwanza administration will go out of its way to make sure we do not roll back the gains our country has made in assuring free and compulsory primary education, which includes also secondary education. Mimi nataka kuhakikishia kwamba kazi Rais Kibaki alifanya, kuna kazi Rais Uhuru Kenyatta alifanya, na hii serikali itaendeleza hiyo kazi, na hatuwezi kukubali ati turudi nyuma mambo ya elimu ya msingi, mambo ya elimu katika sekondari itaendelea kuwa vile ilikuwa, na tutaiendelea hata kuiboresha hata zaidi. Kindiki nĩwenda Akenya mavũthĩĩsye atongoi ala meũnyaĩĩkya maũvoo ma kana kĩsomo kĩĩ nĩkĩtonya kũthela. Please ignore the naysayers. We cannot afford in this time in history to roll back the tremendous progress that our nation has made to make education accessible and affordable, especially at primary and secondary level. We cannot roll back those gains, and I want to assure you we will make all the necessary interventions to make sure that our education remains affordable, accessible, relevant, and of high quality. Duncan Muthoka, Mũtongoi TV.